Muy buenas, lo volvimos a conseguir. Le ampliamos memoria RAM y le ampliamos capacidad. Y esto es lo que nos pedía nuestro cliente, nuestro amigo Kevin de Palma de Mallorca, que nos pedía: quiero darle una segunda oportunidad a mi equipo, necesito que amplíes la memoria RAM y el almacenamiento. Como verás en el vídeo de abajo, todo el procedimiento que hemos realizado para ampliar a 16 GB de memoria RAM a este A2159 y 512 GB de memoria de almacenamiento NAND para este equipo. Así que este cliente ya puede disfrutar de un nuevo equipo. Así que tú eres también de aquellos que necesitas darle una segunda oportunidad a su equipo. Pues únete a Técnicos Click, familia rompedora de barreras.